Deputadu sira kritika maka'as empreza ne'ebé impede fiskalizasaun Parlamentu ba projetu Estadu nian iha munisípiu Covalima. Foin lalais ne'e, bainhira membru Komisaun E Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu infraestrutura hala'o fiskalizasaun ba projetu konstrusaun uma 63 iha munisípiu Covalima, ne'ebé finansia ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, ho orsamentu liu millaun 6. Maibé iha parte empreza CHL Timor-Leste nia pesoál la autoriza komisaun tama no la fó informasaun kona-ba implementasaun projetu. No supervizór empreza dehan komisaun tenke hatudu karta autorizasaun antes bele asesa área projetu nian. Ho akontesimentu ne'e, deputada CNRT Carminda Carlota kondena maka'as atitude empreza refere no husu governu halo komunikasaun ho Komisaun Anti-Korrupsaun no Provedoria Direitus Umanus no Justisa atu halo investigasaun ba projetu ne'e. Foin daudaun Komisaun E bá halo fiskalizasaun ba iha uma ida MPRM nian, uma ne'e halo husi kompañia CHL Timor-Leste Unipessoal nian. Kuandu ami tama ba iha ne'ebá, ninia supervisor ne'e tama mai husu fila fali ami dehan katak ita-boot sira mai husi ne'ebé. Ami hatán dehan katak ami mai husi Parlamentu, karik ita-boot sira haree kareta ne'e, ami husi Parlamentu. Ita-boot sira iha karta ruma ba ami ka lae? Ne'ebé ami hatán dehan katak ami la iha karta ida. Normalmente servisu Parlamentu nian halo fiskalizasaun ba orsamentu governu nian. Ne'e mak hodi ami mai haree, se lae ami sei la fó informasaun ba ita-boot sira, tanba ami la hetan karta husi ita-boot sira. Ami só rona de'it, ami só fó informasaun de'it ba iha Timor Gate owner projetu. Entaun ami diskute malu ho sira, ami dehan katak, ami bele husu de'it ba imi katak projetu ne'e kada uma ida ho orsamentu hira. Sira dehan ami sei la fó hatene ba ita-boot sira, tanba ita-boot sira la iha direitu atu hatene orsamentu ida-ne'e. Iha fatin hanesan, deputadu Fretilin Oscar Lima mós konsidera atitude empreza ne'e hanesan la respeitu Parlamentu Nasionál no husu governu atu tau atensaun ba akontesimentu ne'e. Fiskalizasaun ne'e devér ida Parlamentu sira bele iha para atu bele haree. Ita bá haree, tanba iha komentáriu kona-ba projetu ne'e, entaun ami hanesan deputadu nia obrigasaun atu bá haree took saida maka akontese iha ne'ebá. Maibé, señór Vise, toba pura e simplesmente empreza ne'e ignora ami-nia prezensa iha ne'ebá. Ida-ne'e ha'u hanoin buat ida ke labele. Ida-ne'e, señór Vise tenke bolu atensaun ba ida-ne'e para hodi bolu empreza ne'e para atu bele xama atensaun. Tanba tan saida mak nia hakarak subar. Tan saida mak ninia intensaun atu dehan labele husik ba Parlamentu sira atu bá haree. Ami la to'o de'it haree dehan teknikamente saida mak iha ne'ebá ka, buat ruma keta la loos karik maka nia lakohi. Tanba nia hatete ke nia ignora ema, detesta ami-nia prezensa iha ne'ebá. Ne'e tan saida. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, reafirma katak Konstituisaun RDTL garante deputadu sira-nia direitu atu asesu instalasaun públiku hotu-hotu bainhira hala'o fiskalizasaun. Governante ne'e subliña katak la iha kompañia ka entidade ida ne'ebé iha baze legál atu impede deputadu sira hala'o sira-nia kompeténsia konstitusionál. Livre asesu, livre tránzitu ba fasilidade públiku hotu-hotu iha nasaun laran. Tan ne'e mak iha kompañia ruma ne'ebé ke ezekuta hela obra públika Estadu ninian, seja quem for, nia empreza públika, empreza públika, ne'e la iha dalan, la iha razão de ser atu impede asesu deputadu sira-nian ba hala'o sira-nia knaar atu fiskaliza. Ha'u sei envia ba señór ministru relevante sira, inklui ajénsia estatál sira hanesan Timor Gap, CEO sira iha ne'ebá, prezidente sira iha EP ho IP ninian, atu hatene ida-ne'e. Atu hatene ho didi'ak. Remuneratóriu sira ne'ebé ke Estadu fó ba sira hanesan goza, ne'e atu hatene katak osan ne'ebé povu fó ba sira, remuneratóriu ne'ebé aas, diferensa ho sira seluk ne'e, atu garante obra Estadu nian iha terrenu. La'ós kontráriu. La'ós atu goza estatutu ida-ne'e hodi la iha fali órgaun Estadu nian atu halo fiskalizasaun, la autoriza, ne'e sala boot. Tan ne'e mak señór deputadu sira, em nome governu, em nome governu, em nome Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, atu husu nafatin señór deputadu sira utiliza knaar ida-ne'e, sein iha ema ida bele impede. Sá tan kompañia ida ke utiliza hela osan Estadu nian ba projetu. sá tan diretór ezekutivu ou prezidente EP ou IP Estadu nian ne'ebé ke koko atu bandu asesu deputadu sira-nian. Ne'e órgaun Estadu ninian. Iha Konstituisaun RDTL artigu 92 define Parlamentu Nasionál mak órgaun soberania ne'ebé kompeténsia atu halo lei, fiskaliza no foti desizaun polítika. Iha kontestu fiskalizasaun projetu Estadu nian, artigu ne'e mós reafirma papél Parlamentu atu kontrola no haree ezekusaun programa no polítika governu nian. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.